at ɔl. Una mɔnin, una aftanun, una gud ivin. Mi pipul dɛn, una kushɛ. A lisin to Cashbox Ibrahim, we de analayz. Mista Ibrahim, ɔl wetin yu se na fakt. Lɛ wi go frɔm tide. Dis wetin yu se tide na fakt. Lɛ wi go bak to istri. We wi de tɔk bɔt intavɛnshɔn, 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 intavɛnshɔn na dis kɔntri, di ki pleya dɛn we bin kam pan da intavɛnshɔn na dis kɔntri na ECOMOG. Udat bin de lid ECOMOG da tɛm? Na Nigerians dɛn nɔmɔ bin kam. No ɔda nashɔnaliti nɔ bin de wit dɛn. 90%, 99.9% na soso Nigerians dɛn bin kam pan da intavɛnshɔn tru bay di Sani Abacha. Wetin apin? Bah Kabbah, Inga Norman, let Inga Norman. Na dɛn lɛf Conakry, dɛn go England. Dɛn go mit di Sandlines managing director. We dɛn go pan da mitin de, Peter Penfold bin de de. Pa Kabbah ɛn Inga Norman, we dɛn go, Pa Inga Norman nɔ bin de usay dɛn sayn di dɔkyumɛnt o. Inga Norman was outside. Di Sandlines managing director, Pa Kabbah, late Peter Penfold. Na dɛn bin de na a tebul, sɔntin lɛk rɛstɔrant wit wayt chia. Dɛn sayn di dɔkyumɛnt. We dɛn dɔn sayn dis dɔkyumɛnt, di Sandlines managing director aks Pa Kabbah kwɛstyɔn. I se, "Wi de go pan dis ɔpreshɔn." I se, "Bɔt not less than 5,000 pipul dɛn fɔ lɔs dɛn layf." Pa Kabbah se, "Nɔto prɔblɛm." Dɛn sayn. We dɛn sayn da dɔkyumɛnt de, di Sandlines managing director nɔ se natin. I tɛl dɛn se di mɔni we dɛn fɔ pe fɔ da ɔpreshɔn de na $400 milyɔn. Na in dɛn fɔ pe dɛn bay da tɛm dɛn de. Di Canadian foreign minister bay da tɛm de kam na England, na palimɛnt. I rijɛkt ɔf Sandlines dɛn intavɛnshɔn na Freetown, na Salone. Bɔt nɔ avail, nɔbɔdi nɔ bin lisin da tɛm de. Bikɔs di SLPP bay da tɛm, Pa Kabbah, they were desperate fɔ kam bak na pawa. So we a de si tide, APC de pan fulishnɛs, i de at mi. A rili, rili de pɔnda pan APC we de pan fulishnɛs. We dɛn ovatro SLPP na pawa, they were desperate. Dɛn nɔ de sidɔm, dɛn nɔ de slip, dɛn nɔ de wek, dɛn nɔ de du natin bikɔs dɛn wan kam bak na pawa. They know what is power. Na di sem pipul dɛn se tide dɛn de yuz una, dɛn de abyuz una. Yu, Minkailu Mansaray. Yu, Minkailu Mansaray. Wetin yu dɔn prɔfit pan APC? Na yu de ple dɛn kayn pɔlitiks dɛn de, Cheri Coco. Mi, a disapɔynt at una ɔl o. Di ol ɛgzɛkyutiv, a disapɔynt. A bin gɛt ay rɛspɛkt fɔ una, bɔt a disapɔynt at una. We dɛn go sayn da kɔntrakt de, SLPP nɔ sidɔm bikɔs dɛn no wetin na pawa. Dɛn sabi wetin na pawa. Pa Kabbah, dɛn go sayn da kɔntrakt de. Sandlines, 16 ɔf Sandlines mishɔn pipul na dɛn kam pan da ɔpreshɔn de. Dɛn bay 38,000 tons of weapons dɛn. Abacha na in bin lid da trup de. Abacha na in bin di lida fɔ da ɔpreshɔn de. Dɛn kam. Afta we dɛn dɔn reinstate, we dɛn dɔn pul AFRC. Afta we dɛn dɔn pul AFRC, fɔ fes Pa Kabbah kam. Pa Kabbah kam March 23, Wednesday. I kam wit Abacha na stadium. Wi ɔl opin yay, wi si. Dɛn de kil pipul dɛn na dis kɔntri. Dɛn se junta collaborator. Junta collaborator. Junta collaborator. Nɔto de dɛn kil Sakuma? Nɔto de dɛn kil Sheikh Mustapha dɛn ɔl? Sakuma, dɛn kil am na Godridge Street. In prɔpati tinap te i de day, di prɔpati nɔ go dɔŋ. Una lɛ wi go bak to istri, una lɛ wi lɛf. Dis tin we wi de ple wit so, nɔto pikin ple dis, una lɛ wi lɛf. Most ɔf una bay dɛn tɛm dɛn, dɛn bin smɔl smɔl. Bɔku dɛn fɔ una dɔn bɔn o. Bɔt una bin smɔl dɛn tɛm dɛn, una bin smɔl man dɛn. Bɔt lɛ wi kam bak to istri. Lɛ wi kam bak to istri. Wi si wetin apin January 6 na dis kɔntri. Pa Kabbah sayn da kɔntrakt de, nɔ pisi, nɔ kia wetin de go bi di kɔnsikwɛns. Afta we dɛn dɔn du di ɔpreshɔn, di Sandlines, di sɛktri na di ɔfis, i rez ɔbjɛkshɔn. Se, i se dis pipul na po pipul dɛn we go day inosɛnt wan so. Wetin apin? Dɛn dismis am kɔmɔt pan di kɔmpni. Dɛn sak am na di kɔmpni. Pa Kabbah pe da $400 million. Dayamɔn tɔn ston. Bay da tɛm, di Minister of Mines na bin udat? Mista Dean. We in wɛf na bin ɛdmistrɛs na Yengema, Mrs Dean. Wi de go bak to istri. Na istri de ripit insɛf so bak. Na istri na in de ripit insɛf so bak so. Mi pipul dɛn, una lɛ wi wachful. Una lɛ wi tɔn, lɛ wi luk wi pikin dɛn tide. Lɛ wi tɔn, lɛ wi luk wi pikin dɛn tide. Salon bin de gro, bin dɔn bigin gro fayn. Wi bin gɛt di fastest growing economy na di kɔntri. Bɔt luk Salon tide. Never in the history fɔ lɛ Guinea mɔni valyu pas Salon mɔni. Luk tide. Una lɛ wi go bak to istri. Una lɛ wi lɛf. Una lɛ wi lɛf child's play. Lɛ wi lɛf bad at, hypocrisy, hatredness, malice. Na in de kɔz ɔl dis prɔblɛm. Minkali, wetin yu want igen? Pa Minkali, wetin yu want igen na dis wɔl? Wetin yu want igen? Yu tɛm fɔ na dis at, i nɔ bɔku igen. Wetin yu gɛt fɔ gen na dis wɔl? Ɔl dɛn maladɔ ya, yu gɛt fɔ lɛf dɛn. Ɔl dɛn maladɔ ya tide, dɛn go gi yu ɔl kayn stet. Dɛn gi yu state funeral. Dɛn gi yu dis kayn funeral. Bɔt if yu layf nɔ rayt fɔ mit Gɔd, aw yu wan go fes Gɔd wit dis kayn rikishi ɛn dabaru? Una lɛ wi lɛf. Chericoco, una lɛ wi lɛf. Una lɛ wi lɛf. Sidi Yaya Tunis, lɛ wi lɛf. Lɛf fɔ ple dɔbul ple. Lɛf fɔ ple dɔbul ple. I nɔ fayn. Mɔtalman na dis wɔl, yu fɔ gɛt integrity. Nɔto fɔ yu tide, Minkailu Mansaray, bɔt yu pikin dɛn tumara, posterity de jɔj. Posterity de jɔj. Luk di ol APC executive. Una disapɔynt wi. Una ɔl dɔn disapɔynt wi tide. Una we de luk fɔwɔd fɔ una lɛf wi de na dɔnjɔ. I nɔ fayn. I nɔ fayn. Dɛn tek pipul dɛn put dɛn na jel. Dɛn de kil pipul dɛn. Luk pipul pikin dɛn ɔl dɔn day. Lɛ wi put wisɛf na dɛn pozishɔn dɛn tide. Lɛ wi put wisɛf na da sityueshɔn dɛn tide. Dɛn nɔ prizɛnt list, una nɔ ebul fɔ prodyus da tin. Yu, if na bin yu pikin bin de insay de, yu go tek am? Yu nɔ fɔ bin gri fɔ am. Yu nɔ fɔ mek no layf. Una lɛ wi tek tɛm wetin wi de du. Una lɛ wi fred Gɔd. Gɔd pas ɛnitin. Salon, dis Salon we smɔl so, Salon na Izrɛl o. Luk Izrɛl tide. Nɔbɔdi na di wɔl nɔ ebul fɔ chalenj Izrɛl. Na so Salon de tide. Afta Izrɛl, na Salon. Salon na di onli kɔntri we de spɛl Izrɛl insay. Gɔd in an de na Salon o. Nɔ fil se bikɔs Gɔd de luk yu. We Pa Kabbah dɔn du am tide, dɔn du am, dɔn du am. Jɔs luk Pa Kabbah tide. Luk we di pas de ɔnt am. Luk in pikin dɛn tide. Luk aw di pas de ɔnt am. Luk aw di pas de ɔnt am naw. I fɔ bin fayn lɛ Pa Kabbah sidɔm tide, lɛ yu si wetin in pas de ɔnt am wit. Luk am tide. Luk am tide. Luk aw in pas de ɔnt am. Dɛn se father of democracy. Dɛn nɔ, nɔto father of democracy to mi. Dɛn nɔ, nɔbɔdi ya nɔ se na father of democracy. Na bay fos dɛn fos fɔ Kabbah fɔ lɛ i du wetin? We Kabbah go na tɛlivishɔn, wetin i tɔk? I'm not going to talk with Koroma. I don't want to talk with Foday Sankoh. Bɔt na bay fos dɛn fos am fɔ lɛ i tɔk am. So aw yu kɔl in se father of democracy? Na father of democracy dan de? Fɔ sayn not less than 5,000 pipul dɛn fɔ lɔs dɛn layf. Yu sayn. Afta we yu dɔn sayn, yu gi di ɔrijinal, dɛn gi am to Pa Kabbah. Di kɔpi, dɛn gi am to Peter Penfold. Di ɔda las kɔpi lɛf na di Sunlight managing director dɛn ɔfis. Na dimɔkrasi dan de? Na so una de fɛt fɔ dimɔkrasi? Fɔ lɛ pipul dɛn sol dɛn go, dɛn layf dɛn lɛf, dɛn pikin dɛn prɔpati, ɛvritin lɛf. Is that democracy? Mi pipul, una lɛ wi go bak. Una lɛ wi wek ɔp. Una lɛ wi wek ɔp. Dis sɛnslɛs wɔl, wetin apin pan wi? Luk di distrɔkshɔn. Na di sem tin wi de pan so tide. Wi nɔ no natin wetin wi de pan yet. Wi de jɔs de grab, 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 grab nɔmɔ. Wi jɔs de grab, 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 grab nɔmɔ. Mɔni, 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 wi jɔs de grab. At the end of the day, yu day, yu lɛf ɔltin. I've seen men in the highest and I've seen the same men in their lowest form. Go Kissy Road tide. We Pa Kabbah ledɔm na Kissy Road tide, udat de go fɛn am? Udat gɛt tɛm fɔ Pa Kabbah? We Pa Kabbah bin de ɔp Juba ya, 24/7 motoka dɛn de pak de. Kɔnt ɔmɔs motoka de go fɛn am na Kissy Road tide. Wi nɔ de lan frɔm da sɛns de? Wi nɔ de lan frɔm da sɛns de? IJ we bin de fɛt in kɔmpin man, nɔbɔdi nɔ fɔ kam nia Pa Kabbah. Aks am usay we i go fɛn Kabbah na Kissy Road, if i gɛt tɛm fɔ am. I gɛt tɛm? Di onli tin we i gɛt tɛm na di wɛlt we i lɛf. Na in i gɛt tɛm fɔ. Wi nɔ de lan sɛns. Wi de kapu, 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 kapu. Usay wi de go wit am? Na in mek da smɔl tayni tin we dɛn mek fɔ yu kɔfin, we yu si dɛn put yu de, natin nɔ de go wit. Natin nɔ de go wit. Yu nɔ de ebul shek sɛf usay dɛn fiks yu insay da kɔfin de. Yu de kam wit an, yu go bak wit an. Na wi de yagba fɔ. Una lɛ wi ol dis kɔntri wit tu an. Una lɛ wi sɔpɔt Samura, lɛ bɛtɛ tin kam mit wi tumara. If una lɛ wi sidɔm tumara, i wɔs pan wi, na wi go se, luk fɔrinas dɛn, dɛn de tɔk bɔt wi biznɛs na dɛn palimɛnt, na palimɛnt. Wetin wi yon dɛn de? Wetin Chericoco dɛn de fɔ na palimɛnt? Luk ECOWAS palimɛnt, luk wetin dɛn de tɔk bɔt wi. Luk wetin dɛn de tɔk bɔt wi. Luk da Fona ledi, i de strɔgul fɔ difɛnd di kɔnstityushɔn. Wit di tin we de apin na di kɔntri. Wi nɔ bisin. Luk dɛn ɔl de England, America tide. Chericoco, dɛn ɔl de England, America tide. Bɔt wan tin a wan tɛl yu, Chericoco. Mi, a de tɛl yu dis, Chericoco. Yu nɔto Salon yu bɔn. Yu papa nɔ bɔn ya, yu mama nɔ bɔn ya. Na ful yu de ful Sierra Leoneans dɛn. We yu mek Jingston de go Guinea, una ɔl de go Labe. We Don Kisali rich, una ɔl de go na una omtɔŋ. Una go sɛlibret Don Kisali. We tɛm rich fɔ lɛ Guinean, Fulaman dɛn fɔ kam vot na dis kɔntri, una de sɛn bɔks na dis kɔntri, una kam vot. Salon man, wi yay nɔ de opin. Te tide dɛn de ful wi. Da nyam dɔrɔ we dɛn gi una, una nɔ go pre to Gɔd lɛ i kɔmɔt na una yay? Una fil se na bɛtɛ tin una de pan. Di man de yuz una, i dɔmp una. I de yuz una, i dɔmp una. We i dɔn dɔn tumara, i lɛf una, i go. Bɔt a wan tɛl una se wan tin, di gud nyuz lɛ a tɛl una. Samura, by the grace of God, By the grace of God, the Almighty, as long as dis Gɔd, na in gɛt dis at, ɛn dis at na de wi ɔl de waka, Gɔd go fɛt di kes fɔ Sierra Leoneans dɛm. Pas if wi de ɛnjɔy, na in Gɔd go luk wi lɛf wi. Bɔt if Gɔd nɔ se wi de ɛnjɔy, wi de sɔfa. Sɔm man wetin fɔ it, i nɔ gɛt am. Una de flay fa, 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 England, America. Dɛn de gi una per diem. Una de ɛnjɔy, so una kɔmfɔtebul, una, una famili ɛn pikin dɛm. Bɔt wi de sɔfa. Gɔd na ɛvin, i go fɛt, i go bi jɔj. Bikɔs Gɔd na a silent listener to every conversation. Silent listener to every conversation. Wit ɔl wetin de go tru ɔn, Gɔd no ɛvritin. I go vindicate one by one. I go vindicate issue one by one. Ɛn Gɔd in nem go bi glorified in this matter. And they must know that God, you are King of glory. Dat sem Gɔd we lid di children of Israel, we bin de na Pharaoh an, we bin gɛt mighty army for 400 years, we lid dɛn out of Egypt with a mighty hand. Dat sem Gɔd, i go lid wi na di hands of Bio with a mighty hand. Wi go tinap ɛn testify ɛn glorify Gɔd in nem. By day, i de lid wi pillar of cloud. By night, a pillar of fire. Dat sem Gɔd i de du am. Da Gɔd we opin di dɔnki mɔt, we tɔk to Balaam, se, "Balaam, yu nɔ si enjɛl?" Dat sem Gɔd, i go tek tɔk fɔ wi. Wi nɔ abop pan nɔbɔdi. Wi abop pan Gɔd. Wi abop pan Jehovah Shammah, El Elah Elohim, El Sufficient One God. I go opin doors and windows fɔ wi. I go kɔt, i go put asunder, i go dislocate ɛvritin we nɔ fit fɔ de na pozishɔn. By the grace of God. Mi brɔda dɛm, una lɛ wi press on for the mark of the high calling. Lɛ wi press on. Una lɛ wi go into fasting and prayer. Lɛ wi lɛf ɛvritin rayt naw. Na fasting and prayer. Lɛ wi kray to Gɔd. Lɛ Gɔd yɛri wi kray. Di children of Israel, dɛn bin fɛt. Dɛn bin kray to Gɔd. Amram ɛn Jochebed, dɛn bin pre. Gɔd ansa dɛn kray. So Gɔd diliva dɛn with a mighty army. Wetin Moses, we di children of Israel de kray to Moses, Moses tɛl dɛm se, "Turn and see." I se, "These Egyptians you see, you see them no more." Ɔl di Egypt naw insay Salon, Gɔd go distrɔy dɛm. Ɔl di Egypt dɛm we de insay Salon, from upstairs to downstairs, Gɔd go distrɔy ɔl fɔ wi in the name of Jesus. Gɔd blɛs una ɔl. Amen.